Gimana? Potong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi. الفاتحة للنبي صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين، مولانا الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ بكر الدين الصدقي والشيخ علي بن أبي بكر السقاف وإمام عبد الله بن علوي الحداد وسلطان الفقهاء السبعة المدينة والصحبة الثمانية، وإلى الترمذي وكي بن وكي أبو الزبير وكي ماجد كامل ميمون وكي عمر بن ميمون وكي أحمد وكي شعيب وكي دهلان وكي مشايخ سارة وكي غفور وكي مظهر وكي نووي وكي عبد العظيم وكي خير الأنام وكي حسن مختار وحرمات جلالة مشايخنا والبنكلة ثم كي حامد بسول ثم كي عبد الله هنين ثم كي حسن كينغو ثم مس عبد الله ثم مس حسن ثم الشيخ حبيب ذري ثم حبيب جعفر ثم حبيب شيخون ثم حبيب أبو بكر ثم حبيب أبو بكر ثم أبو بكر بن محمد ثم علي بن محمد النفسي ثم علي بن عبد الرحمن النفسي كويتا ثم سيد محمد ثم سيد عباس ثم أبي عبد الله بن عبد القادر بن أحمد بن فقيه الحديث ثم أبي عبد الله بن حسين بن طاهر ثم أبي عبد الله بن عمر الشاطري ثم أبي سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري ثم حبيب محمد مولى تنقرنانتو ثم حبيب محمد بن علي بن فقيه مقدم ثم حبيب عبد الله فقيه مقدم ثاني وأمواتنا وأمواتكم وأجدادنا وأجدادكم وأموات المسلمين والمسلمات من أهل السنة والجماعة وحجة الإسلام الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي الطوسي قدس الله نوره بسر أسرار الفاتحة. Apa? Apa kuat? Apa ini? Apa ini, Nak, ini? الحمد لله الذي تفضل علينا بنعمة الإسلام والإيمان، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله. نويت التعلم لأجل الله، نويت التعلم لرضا الله، نويت التعلم لأمر الله، نويت التعلم على ما نواه رسول الله، نوينا التعلم على ما نواه أسلافنا الصالحون. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم صل أربع ركعات قبل العصر، فهي سنة مؤكدة. فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ صلى أربعا قبل العصر، فاجتهد أن ينالك دعاؤه صلى الله عليه وسلم. Kaulâ panjhennengngan èsonnataghi, èanjurraghi untuk ngalakonè sholat sunnat empa' raka'at sebelum ngalakonè sholat dhuhur. Empat raka'at sebelum sholat dhuhur sunnah dilakukan, namanya sunnah muakkadah. Rasulullah aparèng onèng, memberitahu dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, èssèna èngghi ka'dinto du'a untuk orèng sè ngalakonè sholat sunnah empat raka'at sebelum sholat asar. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi atau du'aan Ghustè Kanjeng Nabi, "Rahimallahu imra'an." Moghâ-moghâ Allah ngarahmatin, moghâ-moghâ Ghustè Allah apalèng rahmat dâ' orèng sè asholat sunnah empat raka'at sebelum sholat asar. "Fajtahid ayyanalaka du'a'uhu." Maka kaulâ panjhennengngan èpakon usaha, kita semua diusahakan untuk mendapat doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ panjhennengngan èpakon usaha untuk ngaollè du'aan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma du'aan Ghustè Kanjeng Nabi nèka, Mestè napa tustajabu la mahalata. Mestè èkobul sareng Ghustè Allah. ولا تشتغل بعد العصر إلا بمثل ما سبق قبله. Kaulâ panjhennengngan jhughân èpakon usaha untuk ta' sibuk kecuali kalabân urusan-urusan akhirat atau urusan dunya, sibuk dengan urusan dunya, tapè untuk kebaikan, ghu'-agghu' mon la pèlèman dâ' ngarsana Ghustè Allah. ولا ينبغي أن تكون أوقاتك. Ta' pantes bâkto-bâktona kaulâ panjhennengngan muhmalatan, è dhâlem kabâdâ'ân nganggur, kosong. فتشتغل في كل وقت بما اتفق كيف اتفق. Kaulâ panjhennengngan èpakon ngessè'è bâkto, bâkto-bâkto sè kosong. Waktu-waktu yang kosong, bâkto-bâkto sè tadâ' kagiyatanna èpakon essè'è kalabân kagiatan-kagiatan Islami. بل ينبغي أن تحاسب نفسك. Kaulâ panjhennengngan èpakon ngessè'è bâkto kosong nèka kalabân ngoreksi diri, kalabân introspeksi diri. وترتب أورادك في ليلك ونهارك. Kaulâ panjhennengngan èanjurraghi untuk ngessè'è bâkto kosong kalabân napa? Wiridan. Malem, bâkto malem manabi kosong bâktona, è bâkto malem nèka èpakon essè'è wiridan. Bâkto sèyang manabi sèyang kosong bâktona, èpakon essè'è wiridan. وتعين لكل وقت مشغلا. Kaulâ panjhennengngan èpakon nantowaghi tiyap bâkto nèka èpakon essè'è kagiyadan لا تتعداه. Sè ka'dimma kagiyadan ka'dinto ta' ngala' dâ' bâkto sè laèn, ta' ngala' kagiyadanna bâkto sè laèn. ولا تؤثر فيه سواه. Kaulâ panjhennengngan èpakon jhâ' napa? Jhâ' mèlè salaènna wiridan nèka. Èpakon jhâ' mèlè salaèn wiridan, manabi ngessè'èna bâkto nèka essè'è, ngessè'èna bâkto sè kosong essè'è kalabân bâkto kalabân napa? Kagiyadan sè abentuk wiridan, abentuk dzikir. فبذلك تظهر بركة الأوقات. Manabi kaulâ panjhennengngan ampon bisa ngessè'è bâkto-bâkto sè kosong, malem-malem sè kosong, sèyang-sèyang sè kosong, ngessè'è kalabân wirid, ngessè'è kalabân dzikir, maka tampa' dâ' kaulâ panjhennengngan barokana bâkto. Bahkan dhâbuna, قال بعض العلماء, bâdâ sabâgiyân ulama sè adhâbu, "ثلاث يمقت الله عليها." Ca'èpon sabâgiyân ulama, bâdâ tello' bhârâng, bâdâ tello' parkara sè èkabâji'i sareng Ghustè Allah. Tello' parkara nèka èbenci oleh Allah. Pertama, الضحك بغير عجب. Aghellâ' tanpa bhârâng sè napa sè menakjubkan. Adâ' apa, adâ' apa aghellâ', adâ' sebab aghellâ'. Sè nomer dua, والأكل من غير جوع. Sè nomer dua, parkara sè èbhendhunè sareng Ghustè Allah, sè èkabâji'i sareng Ghustè Allah, ghi' ka'dinto adhâ'âr sebelum lapar. È dhâlem kabâdâ'ân kennyang nèka adhâ'âr. Pon kennyang nambâ cemmelan, kennyang nambâ cemmelan nèka, kennyang nambâ cemmelan nèka. Nèka ta' èkasoka'è sareng Ghustè Allah, ta' èkasennengngè sareng Ghustè Allah. Sè nomer tello', parkara sè èkabâji'i sareng Ghustè Allah, èngghi ka'dinto النوم بالنهار من غير سهر بالليل. Tèdung bâkto sèyang. Tapè bâkto malemma, napa ghi' sè nyaman ta' ibâdâ dâ' Ghustè Allah. È bâkto malem, coma aghâlâjâr ompama. Bâkto malem coma amaèn ompama. Bâkto sèyang ghâbây tèdung, nèka parkara atau kalakowan sè èkabâji'in sareng Ghustè Allah. Maka manabi orèng-orèng bilân, manabi ampon èrassa'aghi bâkto nèka kosong, maka orèng bilân, olama bilân nèka أن تحاسب نفسك على الهفوات والزلات. Bâkto-bâkto sè kosong nèka ènapa èangghuy untuk ngoreksi dhiri. Kasala'an-kasala'an nèka èpèkkèr è bâkto sè kosong nèka. Dhusa-dhusa nèka jhughân napa èpèkkèr. Engko' molaè ghellâ' tang kasala'an apa? Tang ibâdâ, kasala'an engko', kasala'an tang kasala'an è bâkto asholat apa? Nèka èpèkkèr manabi olama-olama bilân. وأقل ذلك في اليوم من بعد الظهر أو العصر إلى الليل. Palèng sakonè' mèkkèr, ngoreksi dhiri untuk dhiri kita, ca'èpon olama nèka, bâkto nèka molaè marèn dhuhur atau marèn asar. Mon ta' molaè marèn dhuhur, ngala' marèn asar sampè' malem. Misal marèn abhâjâng dhuhur, mèkkèr, "Ya Allah, apa sè èlakonè engko' molaè pagi sampè' marèn dhuhur nèka?" Manabi ta' mèkkèra marèn dhuhur, molaè marèn asar, "Ya Allah, molaè jam 6 ghellâ' subuh sampè' asar nèka tang ibâdâ bârâmpa, tang dzikir bârâmpa, tang wirid bârâmpa, tang Qur'an bârâmpa, tang sholawat bârâmpa sampè' malem." Bahkan, وكان بعضهم يقيد حركاته في نهاره في كتاب، فإذا أمسى جعله بين عينيه وحاسب نفسه على ما فيه. Bâdâ polè sabâgiyân olama يقيد حركاته. Kalakowanna nèka ècatet sareng olama, kalakowan è bâkto sèyang ècatet, èsabâ' neng buku. Misal alako arasanan molaè jam 7 pagi arasanan, nèka ècatet. Jam 8 bhâjâng duha ècatet. Misal dhuhur sholat qobliyah empa' raka'at. Napa ghi' sè ècatet èsabâ' neng buku. Jam 10 misal maca Al-Qur'an, ibu napa ècatet. Kalakowan-kalakowan sè ibâdâ, kalakowan amal-amal ibâdâna, amal maksiatta nèka jhughân ècatet èsabâ' è buku. فإذا أمسى, manabi pon dâpa' sore, pon la para' maghrib, buku nèka èsabâ' neng è adâ'na ma'rifata, èsabâ' neng è adâ'na matana. Ètengalè, وحاسب نفسه على ما فيه. Oh iyâ rèya tang kakorangan, jam 7 ghellâ' ngalakonè kasala'an rèya. Aè tang ibâdâ jam 8 ghellâ' engko' ngalakonè amal ta'at bentu'en kajâ' rèya. Nèka saèngghâ onèng. Onèng napa sè èlakonè ghulâ panjhennengngan, amal bhâghus èkaonèngè, amal jhubâ'na èkaonèngè manabi ècatet. Tapè ghulâ panjhennengngan jhughân nyatet, tapè ta' padâ bân catetanna olama bilân. Sè ècatet nèka bubuwân, sè ècatet nèka arèsan. Padâ nyatet, dâ' padâ nyatet nèka tapè ta' padâ bân sè man-bilân. Manabi nyatet èngghi tadâ' bhidhâna padâ nyatet, padâ andi' buku, tapè buku bubuwân. Bânnè amal sè ètolès, tapè napa? Bubuwân sareng arèsan. وبعضهم كان يحاسبها على خواطره في اليوم والليلة. Bâdâ sabâgiyân olama nèka sè ngoreksi abâ'na, ngoreksi bhâdhânna nèka bânnè coma amal ta'at secara zahir sè napa, sè ètolès, sè èkoreksi, tapè ghulina atèna nèka jhughân ècatet, èssèna otegghâ pèkkèranna nèka jhughân ècatet salama napa, saarè samalem. Maka manabi napa ampon la model akajâ nèka, nèka orèng nèka èparèngè napa tampa' dâ' orèng nèka barokana bâkto. "Wa turattib awradak." Kaulâ panjhennengngan èpakon ngator wirid-wirid sè èlakonè bâkto malem, nèka èngghi lakonè bâkto malem. Wirid-wirid atau dzikir-dzikir sè napa bâktona èsabâ' neng bâkto sèyang, nèka èngghi pateratur atur wirid bâkto malem, dzikir bâkto malem èngghi sabâ' bâkto malem, dzikir atau wirid neng napa bâkto sèyang èngghi sabâ' bâkto sèyang. Jhâ' sampè' napa wirid bâkto sèyang èsabâ' neng bâkto malem, atau wirid atau dzikir bâkto malem èsabâ' neng bâkto sèyang. Maka orèng nèka manabi ampon napa, ampon ngalaksana'aghi ngoreksi abâ'na, insyaallah orèng nèka dhâddhi orèng sè teppa', dhâddhi orèng sè bhendher neng ngarsana Ghustè Allah. Ca'èpon Ghustè Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum, la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum, ilallahi marji'ukum jami'a, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Ya ayyuhalladzina amanu, è orèng-orèng sè iman, 'alaikum anfusakum, kaulâ panjhennengngan èpakon ajâgâ, 'alaikum, ajâgâ kaulâ panjhennengngan kabbhi, anfusakum, dâ' abâ'na kaulâ panjhennengngan kabbhi. Kita disuruh menjaga diri kita sendiri. "La yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum." Orèng-orèng sè sessat ta' bisa aberri' madharat, ta' bisa aberri' bahaya dâ' orèng sè ajâgâ abâ'na, idza ihtadaitum, manabi ampon ollè hidayah, ollè petunjuk dâri ngarsana Ghustè Allah. "Ilallahi marji'ukum jami'a." Kaulâ panjhennengngan ko-akko bhâkal abâli dâ' ngarsana Ghustè Allah. "Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Neng ayat ka'dinto, nèka ayat untuk napa ngoreksi diri, ajâgâ aib kaulâ panjhennengngan, ngoca'èn kasala'anna abâ'na. Aomong napa dusana abâ'na, koreksi kasala'anna, koreksi dusana abâ'na. Ca'èpon napa? Sahabat Ghustè Kanjeng Nabi, an Abi Umayyah Asy-Sya'bani, qala ataitu Aba Tha'labah Al-Khusani. Ècarèta'aghi dâri Abi Umayyah Asy-Sya'bani, Abi Umayyah nèka dâteng entar dâ' dâlemma Aba Tha'labah Al-Khusani. Qala, qultu. Abi Umayyah nèka mator dâ' Aba Tha'labah, "Kaifa tasna'u fi hadzihil ayah?" Apa tangghâpna kakè, dâ' remma pamahamma kakè tentang ayat, "Alaikum anfusakum"? Hendaknya kalian menjaga diri kalian. Qala, Aba Tha'labah nèka ajâwâb, "Ayyatu ayatin?" Ayat sè kemma ca'èpon Aba Tha'labah? Qultu, "Ya ayyuhalladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum." Qala, Aba Tha'labah ajâwâb, "Sa'alta anha khabiran." Kakè atanya tentang ayat jiyâ dâ' orèng sè tao, ca'èpon Aba Tha'labah. "Sa'altu anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Engko' pernah atanya dâ' Ghustè Kanjeng Nabi tentang maksud ayat tersebut, ca'èpon Aba Tha'labah. Faqala, Kanjeng Nabi nèka aparèng onèng, "Bal i'tamaru bil ma'ruf, وتناهوا عن المنكر." Maksud "عليكم أنفسكم", kaulâ panjhennengngan èpakon introspeksi diri nèka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi sè maksud ayat nèka, kaulâ panjhennengngan èpakon salèng maènga' è dhâlem masalah kabhâghusân. "وتناهوا عن المنكر", kaulâ panjhennengngan èpakon salèng napa, salèng maènga' untuk menghindar dari kalakowan-kalakowan maksiat. "حتى إذا رأيت شحا، حتى إذا رأيت شحا مطاعا", sampè' manabi kaulâ panjhennengngan, jika kita, kalian melihat orang yang pelit, orèng sè cerrè', èta'adhin, "وهوى متبعا", bân kasennengngan-kasennengngan diikuti, èikutin, "ودنيا مؤثرة", dhunnya-dhunnya nèka pon napa èpilah-pilih, "وإعجاب كل ذي رأي", bân bangga kalabân pendapatta abâ'na, "ورأيت أمرا لا يدان لك به", bân napa kaulâ panjhennengngan nèngalè sèttong urusan sè ta' cocok kalabân atè nurani, "فعليك خويصة نفسك", kaulâ panjhennengngan èpakon ngurus abâ'na dhibi', èpakon ngurus urusanna dhibi', "فإن من ورائكم أيام الصبر." Bârânnang ghu'-agghu' nèka, ke belakang nèka, 1 tahun yang akan datang, 2 tahun yang akan datang, 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun yang akan datang, nèka bhâkal terjadiyâ أيام الصبر, hari-hari sabar. "فيهن الصبر فيهن على مثل قبض." Sabar neng arè sè bânnya' fitnah nèka pahalana napa? Sabar nèka kajâ' napa? Kajâ' ngalakonè syari'atta Ghustè Allah, ngalakonè syari'atta Ghustè Rasulullah nèka kajâ' atau seperti memegang bara api, seperti menggenggam bara api, kajâ' neggu' mardhâ. Asolat nèka pon la berrâ', ngajhi nèka la berrâ'. Nèka ibarataghi ca'èpon sangkèng berrâ'na, sangkèng suliddhâ ngalakonè syari'atta Ghustè Allah neng hari-hari fitnah atau hari-hari sabar nèka sampè' èpadhâ'aghi sareng neggu' mardhâ. Misalnya contoh mangkèn menghindar dari perkara riba, dari rajhekkè riba, dari makanan riba, dari ènoman riba, mangkèn nèka sulit, masya Allah. Nèka pon sampè' orèng nèka bisa menghindar neng zaman mangkèn dari perkara riba, makanan riba, nèka kajâ' neggu' mardhâ. Napa maksoddhâ? Ibarataghi orèng neggu' mardhâ, èlakonè napa bisa nyaman bahaya, ta' èlakonè nèka kaulâ panjhennengngan kasulidhân è dhâlem odi'. Akhèrra hukum, akhèrra syariat nèka ditimang-timang. Syariat nèka dipilah-pilih. Mon ngontongaghi ka abâ'na, nèka nyapa nyaman ènyaraghi hukum, sakèrana hukum nèka adhukung dâ' kasennengnganna abâ'na. Tapè mon la ta' adhukung dâ' napa, dâ' pribadhina ta' ngontongaghi abâ'na, maka napa èhukumè kalabân hukum sè napa sè kerrèng. Nèka syariat, ngalakonè syariat neng akhir zaman, neng zaman fitnah, nèka kajâ' neggu' mardhâ. Nèka ca'èpon sè ghellâ' syariat Ghustè Allah, napa ghi' sè nyaman èpilah-pilih, ètimang-timang. Nèka pèssè dâri pamarènta èkala' enjâ', èkala' enjâ', pèssè bantuan èkala' apa enjâ'. Mon ta' èkala', engko' dâ' remma. Mon èkala', engko' dâ' remma. Nèka nyaman ditimang-timang. Akhèrra dhâddhi hukum mengremmeng. Akhèrra dhâddhi hukum bu-abu. Nèka ta' jelas hukumma. Karna apa? Ètegghu' napa panas, ta' ètegghu' abâ' napa bhuto pèssè. Nèka zaman mangkèn. Ta' aotang, ta' aotang, ta' andi' pèssè, aotang pèssèna budhu'ân. Nèka nyaman, oh, hokomma nèka hokom bu-abu. Nèka zaman akhèr, zaman fitnah. Sabbhâr è bâkto mangkèn nèka kajâ' neggu' mardhâ, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Kajâ' neggu' mardhâ kodhu napa? Ghi ta' padâ bân orèng, orèng ngakan bakso, ghulâ panjhennengngan manabi sabbhâr, ghi ta' kèra ngakan bakso. Soal napa? Ta' kèra aotang manabi sabbhâr. Tapè manabi aotang, ghi bahaya mardhâ nèka. "Fihinna mithlu ajri khamsina rajulan." Mangkèn nèka kor bâdâ orèng ta' mabudhu pèssè ghânjhârânna padâ bân ghânjhârânna orèng 50 sè ngalakonè ibadah. Bahkan manabi khutbah, manabi neng khutbah Jum'at bisa, nèka padâ bân ghânjhârânna orèng sè matè sahid. Mèla sanget berrâ' ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ dhâbuna Ghustè Allah, "Afalam yahdi lahum kam ahlakna qablahum minal quruni yamsuna fi masakinihim, inna fi dzalika laayatin liulin nuha." Afalam yahdi lahum, apa engko' ta' nampa'aghi dâ' kakè? Apa engko', apa kakè ta', apa ta' jelas dâ' kakè? Kam ahlakna, bârâmpa ommat-ommat sabellum ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi sè èpaancor sareng Ghustè Allah. Bârâmpa bânnya'na ommat yang diwafatkan, disiksa oleh Allah, diazab oleh Allah sebelum ommat Ghustè Kanjeng Nabi. Apa jiyâ ta' nampa' dâ' kakè ca'èpon Ghustè Allah? Dâ' orèng-orèng kafir Quraisy, "Inna fi dzalika laayatin liulin nuha." Kejadian-kejadian sebelum sè èalamè ommat sebellunna Ghustè Kanjeng Nabi nèka untuk dijadikan pelajaran, untuk dijadikan contoh. Bârâmpa ommat Islam sè èghulung bi' tsunami, bârâmpa ommat Islam sè wafat karna gempa, bârâmpa ommat Islam sè wafat karna napa? Erupsi Semeru. Nèka èpakon ghâbây conto sareng Ghustè Allah. Andaikan bhâsa kasar ghi, bhâsa kampongan, mon èbhâsa'aghi Madhurâ, ca' Madhurâna, "Afalam yahdi lahum." Apa matana kakè ta' jhelling, ca'èpon Ghustè Allah. Kajâ nèka mon Ghustè Allah anapa kadhung adhâbu, kadhung agojlok, kadhung napa ngoca'è dâ' hambana. "Afalam yahdi lahum." Apa kakè ta' nèngalè, ta' ngabâs, ta' jhelling? Kam ahlakna, bârâmpa manossa sè èpamatè bi' engko', bârâmpa manossa sè èpatè'è bi' engko', bârâmpa manossa sè èghulung, sè èadhâb bi' engko' sabellum ommaddhâ Kanjeng Nabi. Kakè nèka ta' bisa mèkkèr, padahal kakè ampon èberri' pèkkèran. Kakè nèka ta' bisa jhelling, padahal kakè pon èberri' mata, ca'èpon Ghustè Allah. Nèka untuk napa? Untuk muhasabah, untuk ngoreksi ghulâ panjhennengngan, kalakowan-kalakowan sè èlakonè ghulâ panjhennengngan. Dhâbuna Ghustè Allah sè laèn, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah," hè orèng-orèng sè iman dâ' wujuddhâ Ghustè Allah, hè orèng-orèng sè iman dâ' bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi, hè orèng-orèng sè iman dâ' Al-Qur'an, hè orèng-orèng sè iman dâ' malaèkaddhâ Ghustè Allah, hè orèng-orèng sè iman dâ' narakana Ghustè Allah, hè orèng-orèng sè iman dâ' sowarghâna Ghustè Allah, ittaqullah, atora kakè kabbhi dâ' Ghustè Allah, dâ' parèntana Ghustè Allah. Ittaqullah, noroddhâ ghulâ panjhennengngan kabbhi dâ' parèntana Ghustè Allah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Ghulâ panjhennengngan marèna ta'at dâ' Ghustè Allah, marèna ngalakonè parèntana Ghustè Allah, marè jhâuwi laranganna Ghustè Allah, ghulâ panjhennengngan èpakon nèngalè, èpakon perhatikan, èpakon ngen-ngangen, èpakon arennong. Napa sè ampon amal ibâdâ apa sè èlakonè mangkèn nèka lighad untuk persiapan bilâ maso' dâ' alam barzakh. Solat sè èka'dimma ghulâ panjhennengngan sè èlakonè untuk napa bilâ maso' dâ' alam barzakh. Powasa sè èka'dimma ghulâ panjhennengngan sè èlakonè untuk persiapan, untuk bekal sango bilâ maso' dâ' alam barzakh. Wattaqullah, ghulâ panjhennengngan èpakon norot dâ' Ghustè Allah, èpakon jhâuwi laranganna Ghustè Allah. "Innallaha khabirum bima ta'malun." Saongghuna Ghustè Allah khabirun, Dzat sè onèng, sè ngaonèngè, bima, apa-apa, ta'malun, kalakowan-kalakowan sè ampon èlakonè sareng kaulâ bân panjhennengngan bâkto odi' bâdâ è dhunnya. "Wa la takunu kalladzina nasullah." Kaulâ panjhennengngan jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè loppa dâ' Ghustè Allah. Kaulâ panjhennengngan jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè lalai dâ' parèntana Ghustè Allah. Loppa ka bhâjângnga, lalai ka bhâjângnga, loppa dâ' powasana, lalai dâ' parènta powasana, loppa dâ' zakadhâ, lalai dâ' parènta zakadhâ. "Fa ansahum anfusahum," maka orèng nèka telah melupakan diri sendiri. Orèng nèka statussa napa, ghu-lagghu' neng akhèrat, neng alam barzah, neng alam mahsyar, "ulaika humul fasiqun." Napa neng alam kobhur orèng nèka èpanggil sareng malaèkat, "Humul fasiqun." Hè, orèng-orèng sè fasik. Neng akhèrat, ghu-lagghu' orèng nèka neng mahsyar, orèng nèka èpanggil, "Hè, orèng-orèng sè fasik." Èpanggil sareng malaèkat, bânnè ngangghuy nyamana, tapè ngangghuy napa? Fasik. Nyamana nèka aobâ fasiqun, orèng-orèng atau kelompok-kelompok sè fasik. Sango untuk alam barzakh. Solat nèka sango, solat nèka bekal untuk alam barzakh. Powasa nèka bekal atau sango untuk alam barzakh. Zakat nèka sango atau bekal untuk bilâ maso' dâ' alam barzakh. Al-Qur'an nèka jhughân sango bekal untuk napa? Alam barzakh, alam mahsyar. Shalawat nèka bekal sango untuk alam mahsyar. Mèla kaulâ panjhennengngan mompong èberri' kasempadhân sareng Ghustè Allah, ngèrèng apa sè èparènta sareng Ghustè Allah semaksimal mungkin, usaha semampuna nèka lakonè, ya Allah. Bhâdhân kaulâ coma, kamampowan kaulâ coma saka'dinto, ya Allah. È dâlem, è dalam masalah zakat, ya Allah. Masalah sedekah, ya Allah. Kamampowan kaulâ sedekah coma sabâriyâ, ya Allah. Nèka mator dâ' Ghustè Allah atèna, ngoca' dâ' Ghustè Allah atèna. Nèka napa ghi' sè nyamana introspeksi diri, ngoreksi diri kasala'an-kasala'an atau amal-amal napa sè èlakonè sareng kaulâ panjhennengngan. Manabi orèng bilân, kajâ' napa, Imam Ahmad bin Hambal pernah mèreng sèttong syair nèka sampè' nangès. Mèreng èssèna syair sè èbâca nèka sampè' Imam Ahmad bin Hambal nèka nangès. Napa syair nèka? Syair nèka saka'dinto. "Idza ma qalani Rabbi ama istahyaita ta'sini wa tukhfi dzamba an khalqi wa bil isyani ta'sini. Fa kaifa ujibu ya waihi wa man dza saufa yahmini. Usallin nafsa bil amali min hinin ila hini. Wa ansa ma wara'al mauti madza ba'du takfini. Ka'anni qad dhamintul 'aisha laisal mautu ya'tini. Wa ya waihi alam asma' kalamallahi yad'uni. Alam asma' lima qad ja'a fi Qafin wa Yasini. Idza ma qala li Rabbi, jika Tuhanku bertanya padaku, "Amastahyaita ta'sini?" Tidak malukah kau bermaksiat padaku? "Wa tukhfidh dzamba an khalqi." Kau sembunyikan dosamu dari makhlukku, "wa bil isyani ta'sini," dan datang padaku dengan penuh dosa. Idza ma qala li Rabbi, manabi Pangèran, manabi Ghustè Allah atanya dâ' ghulâ panjhennengngan, "Amastahyaita ta'sini?" He Luqman, he orèng Balunganyar, apa kakè ta' todus dâ' sèngko', ca'èpon Ghustè Allah, è bâkto kakè amaksiat? Apa kakè ta' todus dâ' sèngko', ca'èpon Ghustè Allah, mon kakè jiyâ ta' asholat? Apa kakè ta' todus, ca'èpon Ghustè Allah, mon kakè jiyâ ta' apasa? Apakah ghi' ta' todus ca'èpon Ghustè Allah mon kakè dhiyâ ngarasanè orèng? "Wa tukhfi dzanba an khalqi." Kakè pandai menyembunyikan dosa dari makhluk. Kakè pandai ca'èpon Ghustè Allah ngalakonè dhusa è dhâlem kabâdâ'ân tek-ngètek, sembunyi-sembunyi dhâri tang makhluk, dhâri hamba-hamba sè laèn, dhâri tatangghâna. Kakè ngèco' è dhâlem kabâdâ'ân sembunyi-sembunyi, kakè ma'siyat è dhâlem kabâdâ'ân sembunyi-sembunyi, ca'èpon Ghustè Allah. Tapè wa bil isyani ta'tini. Tapè kakè mon la ngadhep ka engko', kakè mon abhâjâng, kakè mon la matè, entar dâ' sèngko', ngadhep dâ' sèngko', mator dâ' sèngko', ngadu dâ' sèngko', kalabân ngèbâ dhusana bhâjâng. Kakè entar dâ' sèngko', ca'èpon Ghustè Allah, ngèbâ dhusana riba. Kakè entar dâ' sèngko' kalabân ngèbâ dhusana Qur'an. Kakè matè kalabân ngèbâ dhusana solat. Kakè ngèbâ matè maso' ka alam kobhur kalabân ngèbâ dhusana pasa. Kakè matè maso' ka alam kobhur kalabân ngèbâ dhusana karèng towa. Kakè matè maso' ka alam kobhur ngèbâ dhusana bângal dâ' ana', bângal dâ' lakè, bângal dâ' binè, bângal dâ' olama, bângal dâ' para habaib. Dhusa-dhusa kabbhi jiyâ èkèbâ maso' ka alam kobhur. Dhusa-dhusa sè èlakonè jiyâ èkèbâ ngadhep bâkto kakè bâdâ è alam mahsyar. Apa kakè ta' todus ca'èpon Ghustè Allah bilâ kakè ngadhep dâ' sèngko'? "Fa kaifa ujibu ya waihi?" Dâ' remma kakè sè ajâwâbhâ ca'èpon èssèna syair jiyâ, mon Ghustè Allah atanya ka jâ' ghellâ' rowa. "Wa man dza saufa yahmini?" Sapa sè bisa nyalamettaghi kakè dhâri pangadilânna Ghustè Allah? Sapa sè bisa nyalamettaghi kakè dhâri napa? Dhâri morkana Ghustè Allah. Mon parèntana Ghustè Allah bi' kakè ta' èlakonè, apa sè èbângga'aghina ghulâ panjhennengngan mon serrèng malanggar Ghustè Allah? "Usallin nafsa bil amal min hinin ila hini." Tiap arè, tiap detik, tiap jam, napso ghulâ panjhennengngan èsogo' kalabân angan-angan. Keinginan ghulâ tiap jam, tiap detik, tiap hari èsogo' kalabân impian. Min hinin ila hini, terus-menerus, dhâri jam ka jam, dhâri bâkto ka bâkto, dhâri hari ka hari, terus angen-angen, cita-cita ghulâ, keinginan ghulâ panjhennengngan èsogo'. Kakè mon aghâbây roma modella kajâ' rèya, kakè mon sapèdana modella kajâ' rèya, kakè mon mellèya mobil modella kajâ' rèya, kakè mon la soghi modella kajâ' rèya, terros napa atèna nèka, terros napsona nèka èsogo', min hinin ila hinin, dhâri bâkto ka bâkto, sampè' ta' andi' bâkto untuk mèkkèr aghâmana Ghustè Allah, sampè' ta' andi' bâkto untuk mèkkèr aghâmana Rasulullah. Wa ansa ma wara'al maut, ta' andi' bâkto apa sè bhâkal terjadi mon engko' la matè. Madza ba'du takfini, apa ta' andi' bâkto untuk mèkkèr apa sè terjadi mon engko' la èbuntu' bân kaèng kafan. Apa sè bhâkal terjadi dâ' remma tang nasib mon engko' bâdâ è dâlem labun. Apa tang nasib, dâ' remma tang nasib, dâ' remma tang kabâdâ'ân, dâ' remma tang bhâdhân mon engko' la bâdâ neng è dâlem alam kobhur. Ka'anni qad dhamintul 'aisya laisal mautu ya'tini. Seakan-akan, sangkèng serrèngnga, sangkèng seriussa mèkkèr napa urusan dhunnya, ka'anni qad dhamintul 'ais. Seakan-akan ghulâ panjhennengngan nèka ada jaminan odi' selama-lamanya. Laisal mautu, seakan-akan ghulâ panjhennengngan napa ta' matèya. Wa ya waihi. Hi bhâdhân sè calaka'. Alam asma' kalamallah. Apa ghulâ panjhennengngan ta' ngèdhing, ta' mèreng dhâbuna Ghustè Allah? Yad'uni, tiap arè manggil. Yad'uni, tiap arè lok-ologhân. Alam asma' lima qad ja'a fi Qafin. Apa ghulâ panjhennengngan ta' ngèdhing katerrangan-katerrangan, penjelasan-penjelasan sè èjellassaghi neng sorat Qaf? Apa ghulâ panjhennengngan ta' ngèdhing, ta' nèngalè, ta' mèkkèr penjelasan, katerrangan-katerrangan firman-firman Allah sè èterrangngaghi neng sorat Yasin? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hadza ma wa'adar rahman wa sadaqal mursalun." Èssèna sorat Yasin nèka bânnya' nerrangaghi tentang alam kobhur. Èssèna sorat Yasin nèka bânnya' nerrangaghi tentang barzakh. Èssèna sorat Yasin nèka bânnya' nerrangaghi tentang mahsyar. Apa kaulâ panjhennengngan ta' ngèdhing, ta' mèkkèr apa sè èterrangaghi sorat Yasin? Apa kaulâ panjhennengngan ta' mèkkèr apa sè èterrangaghi sorat Qaf? Firmanna Ghustè Allah sè bâdâ neng sorat Qaf, sadhâjâ nèka nerrangaghi tentang kabâdâ'ân alam barzakh, kabâdâ'ân alam mahsyar. Yâ, moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èparèngè bâkto sareng Ghustè Allah, èparèngè hidayah sareng Ghustè Allah, saèngghâ kaulâ panjhennengngan èparèngè dhâddhi orèng sè bisa ngoreksi dhusana dhibi', èparèngè dhâddhi orèng sè bisa nyèdhâng dhusana dhibi', kasala'anna dhibi', saèngghâ karna serrèng ngoreksi kasala'anna dhibi', karna serrèng ngoreksi dhusana dhibi', saèngghâ kaulâ panjhennengngan ta' sempat untuk mèkkèr kasala'anna orèng, saèngghâ kaulâ panjhennengngan